Kat-kat! Kat-kat! Shake hands tayo, kat-kat, be! Shake hands tayo, be! Uy! Bait naman ng kat-kat na yan, eh. Bait yan. Di siya super makulit today. Kasi, antok na siya, oh. Sleepy na si kat-kat. Sleepy ka na, kat? Sleepy na yan, oh. Oh, super bait yan, eh. Pag sinabi kong behave siya, eh. Makulit yan. Super makulit na baby. Kat-kat. Si kat-kat. Kaya siya pinangalanan ng kat-kat kasi palagi siyang kumakat-kat sa bubong. Hi, kat-kat! Hi, kat-kat! Good morning! O sige, mag-sleep ka na. Sleep ka na. Mamaya kat-kat ka na naman. O, yun o. Mabait yan eh. O, shake hands. Shake hands muna. Dali. Shake hands muna. Shake hands muna yan eh. Shake hands muna o. Sleepy na siya o. Sleepy na. Very good yan eh. Very good yan si kat-kat eh. Woohoo. Sleep ka na. Kat-kat. Sleep na. Sleep na. Sleep na ikaw. Diyan ka lang mag-sleep. Ha? Diyan ka lang mag-sleep? Yan. Diyan lang. Okay?